bunge yamanyikanite buna Wanjare South Mugirango yibonegere Bonchari na South Bwosete chibunge ibere ibunge ya Bonchari ebunge ya South Mugirango asekinga sigatanga ntote makuligerali kubomona chinga kie ukina kwayo gusoma kwaye na chinga kiabete umujumbe ime iye bunge nene ya Kenya na bo bajumbe abatangani by the way kochorwa ekero Kenya yanyorete ubosibule 1963 mweshimiwa bane karoto kugendera twekire stoko kuligerali sikoga muno gendera sikoga chombe cya gituzi kairwa kuruga chikagenda ukaira na ukaligie mirimo kwanyali mero baka kwa wego kalitaye bona isikoga ngyo garaboneka no bole myo gendera tapato bose ano bole mkyo enjo wano buyo yagento menyara taye ga usenge njirankwera agiri ne bole mbwanka amono mono gotugi ndagera tiri kwa mabuyo gayiga lakini rende chombe jankonyire Kero to kuligerali yabona ku 1963 1969 ine miaka mingi sana yalire miaka wetani 50 kurukwa kwa lete bunge ibinte bingi byonchire chibunge cha mentre na kurusi na chiza mashagusi na inde bingi byonchire nga aba jumbe ko sabara ibage siasa bali baroro bona igang sachine ko ikabale banyeranga umweshimu akibwaga na wale bali ba bachaki sachine bachanga no bosemi ba koligi bosengo kwa na mure na wala bosengo mure na mure na wala ngokwana tole na barabura kini ndebe at the moment abandi bose banyigire ngwana bajumbe bakure recently ugocha na nyachaye there are people bansigete sana ugocha na bataka bunene kandi twanyalie kansorora abatagite imbere gati y'abarayi bagokonya nayo n'abajumba bwaso kubasomya tutabatera ubukende twabasemi lakini abantu bali bandi baita betiho na nyachaye nera nabansika paka bunagusira nanya district tota chieto monwa yomo but still nchena mo ikerga na matenda tage to gwates titingara so abande mbali koranga bajumbe ba ruro romba bwate kendi baraba so baro jenga na guba on buka ngo manyite nende bunangura atebya abantu bande nga toto gimo murakieni matogi nkoro abange babo mbali na birengere byo gukora kene abandi babo bali nga nikibasa bachiete banyore na nyine riete yo banyore na kende baranyore so personal ono nyora nga njetinda ranga batagito na ino kubeka bakusiya batagito na ino gokonya na bakonya ne una wanoroje university cha Kenya kitarengo ngane ina rete tekisi na yoka abantu bunaba Masai abana bagusina baguchiyo yindi ne kare bagoro ka South Kenya university kare Cliff University ni short ikagenda ngayanga abana bagusina barori mu sahabu jama chiko mbata mo murai wense na mutiko dagwana ndo barale osena rwete ribago chin university go nyamira ino kumusana na baba yo kumusana na bana ne bekwe ko na ri gijere gusi te ko to ko ni ko we karwa ko genda Kilifi usege rwa genda Masai ma bono nyoranga injira to kumusana na yareti umusunte use yagere twanyoriru asitware ngo ochokora amaendeleo achieto tamba tege ndokiagere tu asukire chiarambe jitu achagete abana bagusiba agenda boindi after the form 4 or form 6 whatever the name na bagera gusiya abere kiyawe masomo abana bagusiba jete boindi
na bakaba bachete America mboya ari kunya koira na bagerete kisiere what it is educationally no nyarende tra benefit kuna tu atagete to benefit anyandi bagocha na practical points angu kusige tofauti kubwasa na karo kuligereria karo for example karo chisukuru chimne kisukwana to kwanya chikachaka kujagira ne kisi university sachinde ngo chibali bayinyura na mheshimiwa Kibwage na ringe pata the person ngo chaga go university ga sachinde barakurangeli go saba kwa naye gutonde bwenzi kutango go ni ngoro na bitambo kuro university liwetera akero nyonka arenge minister jagete kisi polytechnic or national polytechnic no harwete ngero kurwa kisi university or kisi teachers college na baba tete talibese to koli twagaje tika tutu ari birenge to chake aba bande ngi bago chaka baro kinya gitari buna wono chiro aba gunge mbaro anye mbago chake nya gitari mbagoro si yegero ekine tu are more wards and more facilities sanjibole na bintu bibole kuna wana dialysis machines eje sukari ere gusia ya ne ntubuga dialysis machine na kira jinjibole tamba kore tegenya gitari ya nero jinya gitari njiro so bano ebintu bune bina byoko noro jibuna wana ya cancer kwa gaja gusi is okay bana bora nyore kwa gajo te functioning na monta yo manyete machine. So we need our jumbe baba spokespeople baba nyene kali abantu akitali na musaro wache na ase kurwa chinga kejwade ka tokero ni ka kwale ngomo chumba ya kirabona ke bite bige bite na wana to kwa chikaunde ko bate county ya Kisii ne county ya Nyamire chikura wana baga bana chinga kiranya ka wo chukwana ukoligere likuwa ona kichigenda ka chikaunti chichi. Let's take umwana yo laboso kubo metega iga chaka chinya gitali arora kara sichipara ne ram mutua Machakos era na bigete ram go 70 kilometers ram usiga iga chiga bana cheti cha chaka cha bigete ram ngani batebe bo usabaro babekire ram ngani ram batigere ngani serikali ya nero yobe ko dumogoros nanyene chicha wanjira bakega moko beka 2 kilometers abantu ngene ramu ya jire se barabu abakire tego what do they do no yoko batebe pay umuntu go chiko batebe no yoko basaba chibesa ngo ni ninje ngata gete kende ngiko beka mu bona abu no obora ibosinyerete that okweru kori to ere kweru ri kare ngabasongo mbato sekerera ngo yo one maybe see Gerisha to Mondoko and Maitan to be. Abu Nonkorang and over Bachiet Mono, who was Sawa Bandway. The point is now Anakaranga Avamura, and Balikotogi with Kian in the Soman, the Wagatogi or Inkibako. Pabua to look at you. Bahari Guanjang at the colleague and to Ninto Jana Corrigan to get it. One on your Muravaito very contented with their own ideas. You know, one of Jigava, Nigeria, Kobe Governor, means you go what your state. I can want to Yarangi Governor, Yagusi, Gaminata, Nairobi, or somewhere else. Was it Umujumbe? Yakari, a town or somewhere, into the Zito record you would move. I got to go to Sava Song and into Tagatonia Robo. Talia na bantu bali bangete ko wono ko nyoranga interest in area more commercial than involving activities in service na amangana bira okwana ko mano ya okomo kusingo mo kwana gati matinga chinga kino mwalenge abara kwanda mwalenga muno mugusi chimunga bachumbe abachumbe batano mo no masenato yomo kwambere tuboneka tubate gusi abachumbe 13 n'abaseneta tubate bane bati na kurugusi abagava nambaro na
sokobwaterana nogwekwanira muna omogusi ng'aki egende ng'aki oranyaka gogwekwanira ase bono yachinde bichibona ekero gochirigere bono kogosiko gaiso intuntu aigwanaine naende bahati mzuri ndatebe kebasobu natugwete emiaka naende agatang'ana kogenda yareichikerio abasobu saginyaka mobwati igo twamwigwete ga tukanirie egento togoteka bono aba mbabwati ende okare kobaka kero omonto naende barachoraniga ase abanto bare okumira aba nabajumbe bono bare gotebania amang'ana anyari so barenge boka ntobwate obonchi bono bogerete obomo bwa gosimba obo naende totachieti koira na magega kabisa torang'a obomo mbori n'amatunda amaya gusina gotoraumire ekiaera buna bono narigereirie ororang'a abagere bari twachaite buna tegorigete ntwachaite abagere sana lakini gagokorera bare one politics abagikoyo nabwo abange igo bare ni one intwingi tokobera ebiama gose 20 abagosi kantu nindi tobe ekiama ekemo tokonyora chinguru ekero siasa chiachagete chicho chakoreta ouru ndio twakaneti abagosi chairman yetu Washington ndicho turi kogenda ase ng'ebiama chikabira chinge ntuntori kabira nke motebia abanto abakwate ng'ene kabira nke more mubakani ntuntori kabira gotori number 5 ase ebiama ebinene bia Kenya yowana ndio togenda ase ebiama ebinene bitororere toaka omupira na barabwari batororo togocha kobebisira magega barua batwange then we will never get so we remained in the bigger tribes bagera n'abagikoyo abakamba mbarigete kwemina lakini they came back igo wana okonyora ng'a into egento keragere ebisaku binde bitosike na bitoigwe nekero birego ng'a togokwana omonwa oyo tari ekero tokorambana gose tari ekero togochecherana abagusi obomo bwatogorire oyo nago mokianza chinde bimaikesengano roche ng'omokeno orabo gotagokwanira ase abarayimba niko bono rende ng'ai bogochikorwera kiaro twatwari buna bono tobwate chieri ibere nyamira na gusi chigabana nchiro bono chinga spokesman be chinsemi bara boka ngwanja bari bakwana n'abajumbe bono bare chinsemi chibere nabarabuga barojenga bari n'abao naintu n'abao into chitoumera netokwana banye korangeri boka nabarararangira nibuna bono baise korangirania abachumbe bagusi abo gwate abakumi na batatu bamenye korangira aba MC bacho bagutwara omukutano ise no bagusi bako kina kitwaite banya gukora so abo mombo toborete lakini into kumoyo we have to keep telling them nga igwanana naende iraba gusi one way maite taringa toko bamo gotogochikokwera amo nigo togosirana manyande kero twari gocha konyore mochando ringa ngotoitore nya twayogwire because of obomo bwito na ase moyo mweri kigima ase tokorigereria igoro yomo bomo tokorigetore family nkiora nyako kwana igoro family yao as far as support ile comfort do gosira kwa mangana ga siasa mangana bwa kawaida gocha iga nabo kunyara kwa kunera no nyine sa bana bali bona sibayo kare mi bakara na kende kiyuranje kwana igoro family wise and I'm very proud in my family never done anything bigger lakini rende nabatabikare nga njera nwete the background is very poor egero wate abapua ego gosobotaka mwita abantu bataka abachahi bona bonda tena ndete nyombe chahi lakini looking agubanchayete nekebare nenje I'm far better bana jengara yande buya naende nonye nase gusiengima ekero nkorigereria bono chinyomba chiri chiarenge
gũcio kũgua Bugirango aitha twachibwire gũcio na gũtoreng'eire sababu Bugirango twari kũracirĩri bung'a indi n'abamaate indi n'abagere n'ingi bono kwanya abantu bagũkwani buya n'abanyari bari basomete n'abageturire nabwo enchagu n'aba banene n'abangi bari Bugirango ruguru mabwate kibasu gũsiki bono nyoranga our area yachayire we have come up very well nyise gotebania anya omwana baronga taguo enge Nairobi University lecturer ya geology a very respected man in the whole world barongo omwana oli mwateba wano professor oyo mucho kuro wano omwana wote Nyamboga no mucho kuro wano Plasende so family wise nturi go complete ntuchandigite at least one or two and I do I go to about years everybody right got to keep it our name and they are serving the people here and they are welcome they are doing well so the one that either through my contacts, la nyori la swata jete, na indi osino ko nyakawakani no mo basu go toji korai no rai go. They are doing in their small way, ndo jina mbiwa. Na siasa mtachimbe ndo na hadi sasa familia wala kile yana kwa kananga ya siasa kwa sababu takwal chimbara tarisha wa siasa. Not real. Munanko waro. So Mkisi University kora atwara interest na campaign ri nyacha sana ri nyacha ri chikuru na bwata antamanye tere Bugirango maate naika lakini awande unaona professor Isaka Kiwayo mata oyo mano kanyore cooperative takaro yonde architecture era gonya ubora tataramu nje tingo takachikura kero siasa ndio gotogi go kanyona ukora ma yo kubuche ko ukora muno go kubuche siasa bana baranga inega cyatanya na gukorera kigima umuske Samuel omweli kibwage obo semi bwa ukobwa muno uche sabarayi bali balegeti bonenga ko bamuzo sora bonga bagusi na bali babwatekerengera ribyo gutaka kosoa samanga na siasa na kuryo burayi kirikikira borgeti kamere ena bentangani iyo njenda atakega akia bagusi bonse no tware kiroge gesinini igwana na bagusi ba na indisikana abo mugumu gusi abuge kabura to ire ngumbu ye taracha inde ibintu maganya gukwana ega nayo karo mungaini na single hand tokonya tu bali baregeti tigakonya ko muchana magena semi chintobo geti ga sikana egere mutu arege amunu yom marorenge kusienge maneja ino tali ali asubieto ikiara wananye anya ne college na rekoligie ye teachers college nyero Bugirango ndabe ne college ngoja kokanya arenga bagusine abagirango bokango isana barike so we are doing ebintu birakonyo mu gusina bikonya abakenya bandi igoti gatororenga inki twakora ekaratora naende ngendo kikirororo utagitoka kuna bono yamatenge ki science ya chiri it is opening our eyes maisha ite kiri twarorenga ebintu ebingi kumbe turakora kene ngito tali gokorera ono bunenya gitali nyendi togotika kinga tika abantu barabuja tuma inya gitali ko kanya abantu buse otokoro sinya gitali abantu bakuja banyara asina na nyene sukuru na boyo wana ko nyara nga kinga kibonora nyara let's put our projects first tumanye ko nyara abantu anda bora nyara buna wana to nyara gento gitali bogere abagere mbabuja wana Kisi University aba kusibo kawaso batandukanye beyond Kenya abantu ba Rwanda bare university ga
abantu abuganda bari university ga wana gatoko kore a project ye kore ta amaendeleo nkinero mu gupingira na wana no so amanyira abantu bane ko tosekerera nga bagusina bara wingi batagete ekarumo to kwange university a president yatangazire tomanya kubunanga naye ko bara na apana ni amito ko yaje gusi ndakora chaka ali andonzi gichere gusi wana chinsa amachinde ebintu abire central America kugambira ku Washington iga east which we know my deal for something bangete ngambali ku Washington honest into atore abali chijagete egento kugyachire tikage chiche ekarokera nyore ke ko byara lende manu muira gwana re ko ni yete ikimu kanira mape wona to amusana ni wanyoli ntoma yite ko seka nebe usteko uya kimo mwancho mo ligerali yakorkunga omoske Samuel Omweri Kebwage omujumbe omotangana kigima abwe bunge yamanyikanite buna Wanjare South Mugirango yanyite kabagano magega ekaba ebunge ekaba chibunge bire ebunge ya Bonchari naboge ebunge ya South Mugirango abonto gorero mu robisko ya bisi lituko olia lero inche ni wongoro kwaro ni ototo nyangiri kani njente abedimo nanya na gotire nabonko nyakwere niyo bagirango maate nabanjali mbuya banchorete nabagusimba ngete esiko enene mono kurwa samana ye kawo na konyete kawo sana nyenta nyete libagedi binte bimbiare go jakoba na njete ndikuye wake na korete na ndi nege ninkegende ko bakonya nanye kawo egwete tambate ngechira roye kawo bado nero rotera toisokoira nie kawa you will still be getting money kurwase kawa nanye nengo siende paetra muyegwete ntotageteira nigwe abaga nere konya abantu bande nkaiga ubole mina bwe employment ya nene tongwata Kenya tali jobs atanyara atanyara bia mono maske Samuel Omweri Kebwage chengo ngoro kwaro ni toto nyangiri magaji kamera nigakoro Eric Abuga wikalitko lia Jumamosi chinzi gote chinsa isano naibere wika chinsa ibere na wikalitko lia Jumapili chinsa isano naibere wika chinsa ibere gote chinsa isano naisato mwanju muligere wikirabo natokorera amangana igaisiko yabisi tonyara koba gogosuka genda kuwatimira byansi ya Gataba TV ekionga kya mamusi magaji kamera kurkweli kyabuga